Она с Удмуртии, с Вавожского района мы её привезли. С характером девушка. Дэри ёросысь Юськи гуртысь Ольга Чернышева котькуд пудозэ нимызъя, выжыезъя, сямызъя ӟеч тодэ. Фермер вить ар талэсь азьло аслэсьтыз хозяйствозэ кылдытӥз. Быдэс семьяеныз валче кариськыса вуж фермаез тупатӥзы, скалъёс басьтӥзы. Табышсэ ӧжыт ке но, тырме, шуэ. Возёсазы 80 йыр скалзы, ӝыныез кысконо. Кылем арын скаллы быдэ 6,5 сюрс кило йӧл кыскизы. Азьвыл аръёсысь тросгес, вера Ольга. Но табышез эшшо но будэтыны кулэ. Вуж фермаын скалъёслы инты уг ни тырмы, малпаназы выльзэ пуктыны. Туж потэ вал азьлань вамыштэммы, чтоб милям тани та ужмы, кудӥз кутскемын, быдэс семьяен ведь со кутскемын. Милям со медаз дугды, ми азьлань мед мыном, ферма пуктэммы потэ, мед ценить карозы, ведь со йӧл туж ческыт, а кыӵе ки пыр со потэ. Сое ведь быгатыны кулэ поттыны ещё на ик, чтоб со ӝӧк вылэ ческыт йӧл мед вуоз. Ольга Чернышева кадь тыршись но ужась ӧнерчиослы Удмуртиысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство «Мон фермер» нимо бизнес-акселератор ӵектос радъя. Проектэ фермер возёс усьтыны мылкыд карисьёс но ужась фермеръёс пырисько. Соослэн луонлыксы кылдоз ас удысазы выль тодон-валанъёссэс будэтыны, тодыны, кызьы министерстволэсь юрттэт басьтыны луэ, кыӵе грантъёс, субсидиос висъясько. Туннэ нуналлы министерствое 225 куриськон вуэмын ини. Мы получили заявки с территории всей Удмуртской Республики. Очень большой запрос на мясное и на молочное скотоводство. Вот прямо реально очень большой запрос. Наименьший запрос — один человек, кролиководство, четыре человека — туризм, пять человек — козоводство, на коневодство 24 человека. «Мон фермер» бизнес-акселератор ужаны кутскоз южтолэзе. Со улсын ӧнерчиос кык толэзь ӵоже дышетскозы. Нош ӵектос бере Удмуртиын ог 30 выль фермер возёсъёс кылдытыны чакламын. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.